Tur kos bon ta bin den bòter chikí. Asina ta, no laga e Morris Garage MG tres Hatchback su size stroba bo di mira kiko tur e tin di ofresé. E MG tres Hatchback tin un next generation design ku ta refreshing, e tin personality i hopi style. Su signature London Eye headlight, su clean lines te na su sinku porta, e hatchback espacioso ta demandá atenshon di paden i pafó. Easy on the eye ku su European style interior, elegante, moderno. Anto asina bòl mane bo ta mir'é? Tur bista ta riba dje. Yama 462 7444 òf email sales at starcuracao dot com. Felis nochi y alabes un bon siman na abo cu un bes mas ta cu nos riba un di e plataformanan di Extra, sea ta aki na Kòrsou of na cualkier parti di mundo. Ami ta Shal Ignacio y mesora mi ta pasa pa bo cu e titularnan di algun di e noticianan cu mas a hala atencion awe djaluna dieshete di october 2022. Ta bay investiga proceso pa yega na emblema. Impacto di cancelacion di buelonan di KLM pa nos economia. Hobennan den corte den caso di Don Andres, entrada hudicial y caso di hit and run cu morto. Alegria i Estreno a presentá nan trahenan pa Karnaval 2023. Esaki i hopi mas, pues mi ta invitá bo keda huntu ku mi den sintonia. Mi ta pasa mesora pa e promé item. E diskushon rondó di e emblema ku a gana a kohe un rumbo ku gobièrnu a kaba di informá ku nan ta bai laga SOAB investigá e proseso pa a yega na dje. Esaki ta un palabrashon konkreto ku Minister Sithree van Heydoorn i Komishon Emblema Nashonal Kòrsou a hasi pa trese klaridat. Kolega Anthony Pieter tin e detayenan. Relashoná ku henter e kontroversia ku a surgi rondó di diseño dje emblema pa Kòrsou, Gobièrnu di Kòrsou a disidí di aserká SOAB pa hasi un evaluashon di e trayekto ku a kana pa yega na e emblema, un konsepto ku e públiko a skohe por sierto. Pa lokual ta trata e parti legal di derechonan di outor, ta aserká un eksperto pa duna konseho i den e kaso aki ta SOB naturalmente. Pa klaridat ta bon pa bisa ku e desishon pa inisiá e trayekto aki a tuma lugá na desèmber 2020 i den trayekto di solisitut, Públiko ku a tuma lugá na febrüari 2021 a skohe sinku siudadano pa forma parti di e komishon ku mester a kanalisá e trayekto pa yega na un emblema. E mesun sinku siudadanonan aki a keda forma parti di e komishon te ku e dia ku e konsepto a keda presentá na públiko. Despues di a reuní ku miembronan di e komishon, Minister a informá e señora ku a gana e premio i asina e señora a keda informá ku huntu ta bai hasi un evaluashon den kuadro di e proseso ku e komishon a kana durante e trayekto. E tarea prinsipal pa un evaluashon pa trese klaridat i transparensia naturalmente. Den esaki ta bai wak si tin violashon di kualke kriterio ku partisipantenan mester a tene nan mes na dje i si tabatin violashon di derecho di outor i si a privilegiá un òf mas partisipante di den e trayekto aki. Te asina leu e komunikado di Gobièrnu di Kòrsou. Kambiando di tema mi por informá bo ku e impakto di kanselashon di buelonan di KLM lo ta grandi riba nos ekonomia. Nos a papia ku diferente grupo i persona di interes relashoná ku e preokupashon aki, entre otro representante di KLM Dirk Buitelaar. E kompania di aviashon awor ta splika ku pa nan e desishon ta hopi di lamentá. Nos reportero Oscar van Dam tin e siguiente detayenan. Señor Dick Buitelaar, Country Manager di KLM pa Kòrsou, Aruba i Boneiru, ta bisa ku KLM ta lamentá e situashon ku nos ta den na e momento aki. Manera ta konosí, KLM a kanselá e di dos buelo den e siguiente periodo. Segun Buitelaar, KLM lo hasi tur kos posibel pa tur kliente ku a kumpra un ticket kaba por yega Kòrsou. Minister di Desaroyo Ekonómiko di Kòrsou, Ruisandro Cijntje, ayera a bisa ku e desishon di KLM lo tin un impakto ekonómiko negativo hopi grandi pa Kòrsou. E ta teme ku Kòrsou ta pèrdè 20 mion dòler. Buitelaar den un reakshon na Extra ta splika ku e ta komprondé ku Kòrsou ta preokupá, pero e ta bisa e no por duna komentario riba e montante. Nos no sa ainda kiko lo ta e impakto ekonómiko. Ta buska solushon pa impakto di buelonan di KLM ku Kòrsou ta pèrdè. Minister di Ekonomia Ruisander Cijntje a duna e siguiente deklarashon. Pasobra ta nifiká ku nos a pèrdè un vuelo pa dia. Nos tur sa ku nos tin dos vuelo pa dia riba e ruta aki ku KLM so. Ainda nos tin TUI i tambe nos tin Air Belgium. Pues e ta un sla, pero nos no ke di nada ya kaba. Nos ta den kòmbersashonnan. TUI ta bai hiba su seatnan ku hisa su seatnan ku 35 Porshento. Nos a papiando ku na Brussel ku otro aerolínea manera Air Belgium pa nan por hinka un vuelo mas aserka i si nos tin ku pone seat guarantee na bisa CTB kaba ku nos ta bai full force pa nos keda haña e e masa ku ta bini for di Europa. Di akuerdo ku direktor di CTB, Hugo Clarenda, por papia di un rekuperashon kompleto di turismo despues di Covid. En berdemia ku 2019 i e tendensia ku nos ta mira tambe ta ku nos ta bai surpasá e sifrasnan di 2019 pa fin dje aña aki. For di yüni bin ariba nos ta mira un rekuperashon hopi fuerte, ainda por ta e promé mitar di aña tabata un poko mas kompliká pasobra ta tin Omicron na kuminsamentu di aña 2019 komo konsekuensha ku ba hal en un tiki e pèrdida ku bo ta tin na kuminsamentu di aña. I e sifrasnan, e tendensha ta mustra ku bo ta bai sera e aña aki ku mas tantu turista ku 2019. Esei ta algu sumamente positivo. Prinsipalmente nos ta mira atrobe nos merkadonan di mas importante ta performa hopi bon, ku ta merkado hulandes, ku ta esun ku ta bayendo mas mihó. E merkado merikano tambe a krese hopi bon, mi tin ku bisa, kaminda nos a asta kibra rèkòrt pa luna den yüli, ougùstùs i sèptèmber. I tambe e merkado kolombiano tambe ta bezig ta performa hopi bon, ku tambe ta draai mas duru ku 2019. Pero e echo ku awor KLM ta bai kòrta den su buelonan, ta bai tin un impakto hopi grandi, Clarenda ta sigui bisa. Esaki. Sí, e ta bai tin un impakto hopi grandi riba bo kantidat di turistanan for di Hulanda, pasobra naturalmente e mayoria di bo turistanan for Hulanda ta bin ku KLM. Natural bo tin TUI tambe i bo tin Air Belgium ta bula for Europa. Bo ta haña un tiki tráfiko riba Air Belgium tambe, anke ke ta bin for Brussel, ku ta hendenan di Hulanda ku ta bai Brussel i bula riba e buelo ei. Pero bo dos partnernan mas prinsipal den trese turista for Hulanda ta TUI i KLM. Naturalmente e loke KLM ta bai hasi ta redusí e di dos buelo ku nan tin, dos ku ta papia pa dia ta 320 stul bo ta i pèrdè, ke men sa ku ta un impakto basta grandi. Di otro un banda e parti positivo ta ku nan no ta par'é hinter bo winter, Pero bo tin di 18 di december te cu 8 januari nan ta mantene e buelonan aki, pero di despues di 8 januari bay ariba te cu fin maart e ta nan ta elimina e buelo completo. Esey ta pone cu nos tin conversacion andando cu otro aerolineanan cu ta bula riba e ruta ey, dus den e caso aki TUI y Air Belgium, pa wak kita e posibilidadnan. Di TUI nos a comprende caba cu nan ta bay tin un cantidad mas tanto di stoel pa bin Corsou den e periodo ey, Pa motibu ku hopi buelo ku normal nan lo ta pasa via di Aruba òf Boneiru lo bai ta mas tantu buelo ku ta bin dirèk Kòrsou. Esei ta duna bo un kantidat di stul adishonal i ku Air Belgium tambe nos tin kòmbersashon andando pa wak ku nan por zet hende mas buelo ku nos por haña un kantidat mas tantu di stul pa Kòrsou pa remplasá un tike loke bo ta pèrdè riba e ruta di Amsterdam ku KLM. Siguiendo riba e mesun tópiko di KLM, desishon di KLM pa baha kantidat di buelo lo por tin impakto serio. Esei, di akuerdo ku señor Billy Jonker di Kámara di Komèrsio. E ta bai tin un impakto hopi grandi pa loke ta ekonomia, no solamente pa e sektor turístiko, pero tambe e ta bai tin un sla grandi pa otro parti di nos ekonomia. Pa nan por ehèmpel, e stul den bo ta papiando di vários stul, vários mil stul ku nos ta pèrdè pa e hotèlnan na Kòrsou ku hendenan. Ku bin bishitá nos isla. Banda di esei tin mas o ménos 50 tòn pa dia di karga ku ta bula riba un vuelo biendo for Hulanda i bayendo Hulanda. Esei tambe ta bira nos ta usa Kòrsou komo hub pa karga ku ta pasa sali for Sur Amerika i nos ta haña karga, hopi karga di Hulanda na Kòrsou mes. I men e ta hasié e ta hasié un situashon hopi vervelend. Nos ta papiando di miyones, no awe mainta mi a lesa den un korant mas o menos 20 pero ta mas ke esei. Nos ta kere mas entre 30 ku 40 miyon di su sektor turístiko. Esei no ta inkluí otro kosa. I e ta un sla hopi duru i pa nos naturalmente e ta hopi, no solamente ku ta un desishon ferfelu pasobra di Schiphol ta un problema, pero loke ta hasié mas ferfelu ta ku e ta short term, den sentido ku ta hasié mas difísil pa bo haña un kompania pa bula short term for di otro destinashonnan na Europa ku ta serka di Hulanda, mene un Brussel òf un Düsseldorf. Pero mi mester bisa si komo Kòrsou, sektor privá huntu ku CTDB, gobièrnu, tur ta nos ta bai mira kiko nos por hasi di nos parti pa mengua e desishon aki mas tantu posibel pa tin ménos impakto. Pero at the end of the day mi por bisa bo dje wor aki ku e ta bai tin su impakto. I nos ta kambia di tema. Awe mainta tim di reshèrshe di aresto a tene un entrada hudisial den un kas na Fui kaminda a detené un hòmber i konfiská diferente artíkulo sospechá di ta prosedente di ladronisia. Mi kolega Dagiana Arroyo ta amplia. Relashoná ku investigashon ku ta tumando lugá kaminda deskonosínan a kibra drenta i hòrta den un kas na Mangoweg, tim di aresto konhuntamente ku reshèrshinan di Montaña a detené un sospechoso. Awe alrededor di diesunor di mainta polis a tene entrada hudisial den un kas ku ta keda den área di Fuik. Durante investigashon den e kas, polis a haña i konfiská diferente artíkulo ku probablemente ta prosedente di ladronisia. A konfiská entre otro vários televishon, diferente aparato elektróniko, stof, frishidèr, kèts, slòf i hopi mas. Na e sitio a detené e hòmber sospechoso di 31 aña di edat relashoná ku e kaso aki. Na momento ku e tim a yega na e adrès, e sospechoso no tabat'ei pero algun rato despues el a yega i haña e polisnan na su kas. Remarkabel ta ku ya na vários okashon polis a bai na e mesun adrès aki relashoná ku kasonan di ladronisia ku a tuma lugá den pasado. A presentá e sospechoso dilanti un fiskal ousiliar ku a ordená su enkarselamentu pendiente mas investigashon. I un notisia lamentabel ta ku den dos siman Kòrsou ta konosé otro morto den tráfiko i un biaha mas ta hit and run. Ta trata di un aksidente ku a tuma lugá awe mardugá riba Gousiweg. Esaki ta e di 20 morto den tráfiko pa aña 2022. E víktima, ku tabata un peaton, ya a keda identifiká. Bosero polisial, señor Maurice Rosalina, ta bai den detaye. Esnan aki ku awe mardugá tres minüt pa dos or, sentral di polis a risibí notifikashon ku riba Gousiweg no mester tabatin un hende hòmber kantu di kaminda i ku no ta reakshoná. Mesora nos a dirigí nos unidatnan polisial na e sitio I yegando na e sitio nan a bin topa un hende hòmber durmí kantu di kaminda ku no tabata duna señal di bida. Personal di ambulans tambe a yega na e sitio i a mira ku e persona aki no tabata dunando señal di bida. Dòkter di polis a yega na e sitio i a konstatá morto di e víktima. Ta trata aki di un hende hòmber yamá 1957. Riba òrdu di fiskal di Ministerio Públiko a tuma e kurpa sin bida den beslag pa asina por hasi mas investigashon riba dje. Forsa na famia di e defuntu. Segun bosero polisial Maurice Rosalina tin desaroyonan espantoso pa loke ta trata e situashon den tráfiko. Aparte di den dos kaso di morto den tráfiko sin klaridat i òf detenshon, durante último simannan tin hopi dalmentu ta tumando lugá. Tin ku bisa ku te na e momentonan aki, pa loke ta trata e kaso di dos siman pasá, nos no a haña un klaridat den e kaso. Te ainda no tin ningun sospechoso ku a wòrdu detené den e kaso òf ku a mèldu na mes polis. Loke si nos a bini ta ripará. Ku último simannan aki tin hopi dalmentu ta tumando lugá, anto mi tin ku bisa asta kaminda ku tin hendenan ta sali leshoná i tur e konsekuenshanan ku esaki por tin kuné. Durante di kòntròlnan di tráfiko ku ta wòrdu ehersé, nos ta mira tambe ku mas ku 60 bai ku e 70% di outomobilistanan ku ta wòrdu someté na un kòntròl ta sali ku un proseso verbal di polis for di e kòntròl. Esaki ta un desaroyo sumamente negativo ku ta nifiká ku tin vehíkulonan ta hasiendo uso di vianan públiko ku no ta kumpli ku eksigensianan ku nan mester kumpli kuné òf ku komportashon di shofèrnan ta laga di deseá i ku ta renundá den un infrakshon di tráfiko. Pa loke ta trata e kasonan aki, nos ke hasi un apelashon riba komunidat si tin un òf mas persona ku por a mira un di e aksidentenan aki tuma lugá, por tuma kontakto ku polis na 917 òf e liña anónimo 108 i suministrá nos di e informashon aki. E shofèrnan ku posibelmente tabata envolví den e kasonan spesífiko aki tambe E petishon si na por mèldu na un guarda di polis pa asina nos por sigui ku e investigashon. Paramedikonan i tambe polis mester a bai duna un asistensia na un kas den Arubastraat, Frederikstraat, na otra banda pa un persona ku a kai for di trapi. Awe den oranan trempan di atardi, paramedikonan i tambe polis mester a duna asistensia na un kas ku ta keda den Arubastraat, krusada ku Frederikstraat na otra banda. Esaki pa un persona ku a kai for di trapi. For di loke por a komprondé na e sitio, e trapi tabata den asina mal estado ku ora e habitante a bai subi, e trapi a kibra i el a kai lastimá su pia. Aparte di ambulans, Extra a tuma nota tambe di brandweer ku tabata na e sitio pa asina wak e parti di seguridat. Segun informashon risibí, ta trata di un kas di Fundashon Kas Popular i e habitantenan na vários okashon a pidi asistensia pa situashon di e trapi pero no a logra, nan no a risibí atenshon di parti di FKP. Extra tambe a tuma kontakto ku FKP pero no a logra. Riba e fotonan por tuma nota di e situashon di e trapi despues ku esaki a kibra. Invershon di 40 mion dòler den Damen Ship Repair Kòrsou. Ketmal Caldera, CEO di CDM Holding, ta splika. E sosten aki a wòrdu aprobá i e trámitenan di negosiashon entre CDM Holding i Damen a dura kasi 2 aña, manera señor Koos a bisa awor. I awor aki nos ta kinan anunsiando i selebrá ku esaki a konkluí ku éksito. Mi ta konvensí ku e sosten finansiero aki kombiná ku e vibe positivo den nos astillero i tambe desaroyonan positivo ku ta na kaminda, esta apertura di fronteranan ku Venezuela i tambe apertura di nos refineria, lo pone ku operashon di nos astillero lo bai smooth i ku ménos reto. Aparentemente tin un diskushon òf mal komprondementu den komunidat ku sierto kasonan na momentu ku bo dal ku bo outo, kompanianan di seguro ta deklará ámbos partido kulpabel i kada ken mes mester drecha nan outo. Wilfried Rondey, Claims Officer Citizen Insurance, a deklará esaki pa Noti-X. Sí, manera mi a splika juffrouw Emeida, no ku ta bo ta haña ku tur dos partido no tin falta. Bo ta haña ku tur dos partido tin falta pasobra ambos a kometé un infrakshon. Anto ora e ta bira un kaso kaminda bo ta haña e seguronan, nan dos ta yega na otro un anto nan ta bai parti e e daño. Por ehèmpel bo ta haña 50 50. E persona ku ta na X kompania ta claim pa e esun persona haya 50% cubri di su daño, anto e otro tambe ta claim na su compania, e compania tambe ta pagu'e 50% di su daño. Ta un cos cu bo ta hañ'e, bo ta hañ'e hopi, pero mi por duna por ehempel un splicacion. Por ehempel bo ta bini den un caminda smal, un hanchi smal, caminda dos vehiculo no por core. Bo ta haña ku ta un tin ki para pa esun bai. Pero aki ta sosodé tur dos a sigui kore, nan ta dal. Awor ta tur dos a tuma e risiko di kore den e kaminda smal den e momento. Pasobra si tur dos kore, ta bin un dalmentu. Bo ta haña esun ta para, laga esun bai, anto no tin dalmentu. Esei ta un voorbeeld. Mas aleu señor Rondey a indica cu pa loke ta trata rotonde, mayoria biaha ta turistanan sa ocasiona choke den rotonde. Ya, ojalá ban spera. Pero pa biniendo di rotonde tin hopi hende cu nan no ta sa con core rotonde. Anto ami tin ki bisa di experiencia cu ami tini, mi ta haña hopi bia ta estranheronan, ma e turista ta ocasiona daño den rotonde. Paso, por ehempel, rotonde ta ora bo ta di e bene banda bo tin vooran normalmente. Pero tin ora bo ta haña e hendenan ta kore rotonde malu. Anto einan bo ta haña hopi aksidente di ora. Derek Jonas, direktor di Aqualectra, huntu ku su tim i tambe parlamentario Elvin Gerard, a bishitá Klein Santa Martha awe mainta. A yega na e desishon pa buska solushon struktural pa e área ei. Nos ta bay traha riba un solucion structural. Naturalmente solucion structural no ta djawe pa mañan. Nos conta cu colaboracion di gobierno tambe, pero tambe di e famianan di e area pa nos ban en todo caso drecha e infrastructura, pone na un manera cu nos tin miho control. E otro un banda tambe duna e hendenan acceso na awa coriente, di manera cu nan por pag'e tambe, usando por ehempel pagatinu, tipo di tecnologia, tipo di cosa nobo manera nos tin pa yega na un solucion structural. Nos no ke bini bek den e área aki pa e tipo kosnan aki. Nos ke bini bek pasobra nos tin bon kliente den e área aki. Bon, nos ta bin kuminsá internamente, nos tin ku analisá. Bo bin ta miso a bin ta trouwens, bo bin ku henter un team di tékniko pa nos por analisá e infrastruktura kon nos por hasié di manera mas mihó. Pero otro banda tambe nos ta wak e parti tambe di legalisashon di e konekshon di e klientenan. Entonces nos lo bay yama tambe un, vamos a yama un reunion, un enkuentro ku tur hendenan kaminda nan ta bay registrá pa nos haña tur dato pa nan firma nan petishon pa nos por ban legalisá tur lokual ta No ta korekto, nos mester biaha di manera korekto. Tres hóben di bintikuater, bintisinku i bintishete aña tabata den korte akusá di ladronisia i kiebro den e kaso ku a haña e nòmber Don Andres. Kolega Ivo Koran tin e detayenan. Awe Korte di Prome Instansia a dikta sentensia den kaso Don Andres. Ta trata di tres hòmber di bintikuater, bintisinku i bintishete aña akusá pa ladronisia dia diesshete di mart binti bintidos kaminda nan a bai ku komestibel, un kargamentu di munishon i tambe vários artefakto for di un kònteiner di Don Andres. E hòmbernan a hasi esaki dor di subi tereno di Don Andres, bai na e kònteiner, kibra e kandal i trata na bai ku e produktonan ariba menshoná. Riba e mesun fecha nan a kometé kiebro i ladronisia na Curaçao Port Services and Company BV. Polis a kore yega i a topa e bus ta saliendo for di den direkshon i a start un persekushon. Polis a mira kon un di e hòmbernan a habri porta i trata na bula for di e bus. Despues di un ratu, un di nan a kai for di e bus i a keda detené. Polis a kontinuá ku e persekushon ku a terminá dilanti di warda di polis Punda kaminda a detené e otro dos sospechosonan. Durante e tratamentu di e kaso, tur tres akusado a atmití ku nan a trata na hòrta riba e tereno di Don Andres. Pasó nan tabata tin hamber. Nan no kier a para pa polis pasobra nan tabatin miedu di keda agredí. Nan a nenga di a kibra na CPS. Korte a haña tur kulpabel i nan a keda sentensiá entre diesdos luna i seis aña di prizon. Tur esakinan i mas detayes mañan den bo korant Extra. I nos ta bai bèk na e situashon di KLM kaminda nos a tuma nota di e reakshon di e piloto Elroy Harms riba su página personal di Facebook ku algun sugerensia riba e redukshon di vuelo di KLM. Esaki basá riba su konosementu riba e tereno aki ku por hasi e golpi finansiero ménos. Loke mi a sugerí sin tin ku a trapa riba pia di niun hende, pasobra awendia bo ta haña bo ku reakshonnan ku no ta e loke bo tabata ke men, ta ku den aviashon ta eksistí un término ku yama ACMI. ACMI ke ta para p'e ta Aircraft Crew Maintenance Insurance, ya, osea ku un kompania di Kòrsou por lease un avion lo mas mihó di Europa ku bo ta paga pa tur e kuater fasetanan ei den e preis ku bo ta paga pa e avion. Ok, esei ta unu. Kon esei lo sosodé? Pa esei sosodé short term, ke men awor ku nos a piano ku laga nos pone un streefdatum dia sinku di desèmber nan tin ku kuminsá bula. E tin ku kuminsá na nos minister. Esun na kabes tin ku duna outorisashon na VVRP ku ta su ministerio pa wèrka mei pa e proses kana mas lie ku ta normal. Loke mester sigui ta ku e kompania di Kòrsou tin ku wak e ofertanan ku tin, kis esun mihó. Preferibel bo ta bin ku un avion ku ta ETOPS. ETOPS ta nifiká ku bo ta bo por bula mas leu for di kosta, bo bo gastunan operashonal ta bira ménos tambe. Ya. E e kompania ku bo ta bai traha kuné ei tin ku audit bo, abo na Kòrsou. Abo na Kòrsou tin ku audit e. Audit por dura kua? Un siman por ta? Ya. Ora nan dos haña otro, bo ta bai, e ora bo ta bai hasi bo preis. Awor, no ta un ruta nobo bo ta bai eksplorá. Ta un ruta ku ta eksistí kaba, ku motibunan fuera di Nos tur su alkanse, motibu di Schiphol su sistema di security etc etc, nan no por saka e avionnan manera mester ta e peak hour ei. Esei no ta nifiká ku no por keda usa Schiphol. Bo por usa Schiphol mas lat. E ora ei abo ku ta bai hür tin ku aserká Schiphol dor ku bo tin e permit, bo ta aserká Schiphol bisa Schiphol mi ke bin, ki ora si mi por bin? Di Schiphol malu malu bisa bo mi no por. Pero pa esei sosodé tin hopi trabou pero no ta imposibel. Bo ta haña otro. Awor, pa esei sosodé ta hopi hende tin ku bin huntu pasobra tin hopi fasetanan logístiko tin ku sosodé. Liabilities tambe ta un faktornan hopi liye, hopi importante ku bo tin ku traha riba dje, pero no ta imposibel. Anto esei tabata di artíkulo ku mi a skibi ta ku nos ta sinku pa 12, nos tin ku aktua awor aki, pero ta algu realisabel. Dikon mi a trese dilanti ku asina tantu siguransa? Pasobra mi sa di sigur kuater ACMI company ku m'a yega traha pa nan moedermaatschappij ku tin at least dos Airbus 330 ku mester a bai Vietnam pa winter schedule, e deal no a bai door, e avionnan ta pará wardando trabou. Dus si esnan konserní ègt ke mobilisá e posibilidat ei, mi t'ei semper ku por yuda ku sugerensia unda por puntra, unda no. Tin hopi mas hende ku hopi mas eksperensia ku mi ku por yuda ku nos ta sali afó. I den fin di siman ku a pasa e kandela di karnaval tabata grandi. Grupo Alegria ta bai Karnaval 2023 estilo di Amazonian Tribes. Nan a presenta nan trahe i nos kolega Luis Curiel ta amplia. Djasabra anochi den e sala grandi di PWFC a tuma lugar e presentacion di trahe di Grupo Alegria. Grupo Alegria lo presenta Amazonian Tribes den Gran Marcha 2023. Ku e tema Ode to Mother Nature, e grupo lo enfoká riba e daño ku nos ta hasi na medio ambiente i kon pa konsientisá e ser humano pa kuida e tiki naturalesa ku nos ta sobra. Alegria lo tin sinku sekshon, Izel ku ta kòrá, Peheti ku ta hel, Waiteri ku ta oraño, Kayapo ku ta koló akua bèrdè i por último Tohiti ku ta lila ku hel. Animashon musikal pa alegria den Gran Marcha lo ta na enkargo di Icons ku ta nan banda di kas, Q-Sign i un área di músika urbano ku DJ R-One, Ataniro i mas. Estreno Carnival Group bou di kua estreno di pikete, estreno mas pikete i estreno yen pikete ta kai, no por keda afó. Nan tambe a presentá nan trahenan ku nan lo desfilá kuné den Gran Marcha 2023. Luis tin e detayenan di esaki tambe. Estreno Carnival Group ta kla pa bai kaya. Djadumingu anochi Estreno Carnival Group bou di kua estreno di pikete, estreno mas pikete i estreno yen di pikete ta kai, a presentá nan trahenan ku nan lo desfilá kuné den Gran Marcha 2023. Estreno lo t'ei ku hopi ambiente, inovashon i kreatividat. E trahenan ta bunita, luhoso i trendy ku un preis pagabel pa un i tur por partisipá i yuda engrandesé nos karnaval. Pa loke ta animashon musikal, nan ta bisa Never change a winning team. Pa 2023 nan lo tin Era, Legends of the Game, Dolce y One Flavors, sin lubida e area di musica urbano cu varios DJ y otro sorpresanan cu lo entretene e estrenistanan. Tur hende ta custumbra cu tur aña di nobo tin innovacion. Bo spera esaki tambe pa e aña benidero. Estreno ta un famia cu tin ambiente, calor y hopi creatividad. Estreno ta invitá bo pa bo like nan página di Facebook Estreno Carnaval Group pa di e forma ei tur hende por keda na altura di tur e trabounan rumbo pa Carnaval 2023. Pa mas informashon por subi nan website www.estrenocarnavalgroup.com òf por manda un mail na estrenomaspikete@gmail.com. Fin di siman ku ta bai bin aki ta bai tin e kaminata di Fundashon Sinta Ros. Angeline de Ron ta splika ku esei i tambe e buzon di e luna di konsientisashon di sanger na kanser na pechu ta yuda krea fondonan pa nan por sigui funshoná. Pero di parti gobièrnu no tin masha atenshon. Djasabra riba invitashon, un parlamentario a bishitá e sede i señor de Ron ta spera ku esaki a buta i laga e bala keda lora. Bo sa awe meinta m'a invita un parlamentario, un miembro di parlamento, pa e bin conoce nos fundacion. El a keda asina encanta, el a keda impresiona y e bala a cuminsa lora awe bou di conversacion. Dus mi ta spera cu en futuro nos por traha hunto pa e comunidad pasobra e cancer na pecho ta bin hopi cos acerca. Dus e social di e bida social di e señora, e bida social di e yunan, e bida social di e kasá, e funshoná ku e señora ta keda kasi un aña sin por funshoná, sin trabou. Ya, e ta e ta un un kos ku un no ta keda na e pechunan so, tin hopi kos ku ta bin rondó ku ta no ta tur ora ta agradabel pa e sosiedat. Hopi bia hende no sa, pero bia pasá kaba nos a hasi menshon di dje, Ku hopi bia ta kuminsá na bo komementu entre otro. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Esei ta un di nan. E boosdoener mas mas grandi den mi punto di bista ta e stress. E stress ta e preokupashon di tur kos. Na trabou, na kas, yu, kasá, amistat, tur kos ku tin aber ku stress ta pa ami e boosdoener mas du mas grandi. I despues en bèrdat ta bini e komementu. Anto mas nos informá kiko por kome, kiko por bebe, kiko ta bon pa bo durante bo tratamentu, kiko ta bon pa eigenlijk fe ora ku ku e yu nase, vooral e suku. Hopi hende ta bisa ai flauwekul, pero no ta flauwekul. Nos a mira hopi hende rekuperá dus di nan malesa akinan na Fundashon Sint Aros ku a laga suku para. Dus es pa ami tambe e suku tin un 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 ròl hopi grandi den e malesa di kanser na pechu. Apesar ku hopi hende ta kurando, tòg e sifranan ta keda alarmante pasobra edat ta bahando i un riba shete hende muhé ta wòrdu konfrontá ku e malesa aki. Prijs di energia ta afektando estudio di nos hóbennan na Hulanda. For di Hulanda mi kolega Marco Zani Willems tin e detayenan. Prijs di energia ta poniendo un presion enorme riba nos studiantenan na Hulanda. Sin entrada adicional, simplemente hopi no por sobrevivi mas. NotiX Hulanda a combersa cu Tiandro Maurice Maal, un hoben yu di Corsou studiando na Hulanda y cu a caba di cera un contracto di energia nobo. Y segun Tiandro, Su gastunan mensual awor ta asina haltu ku esaki a kuminsá afektá su karera akadémiko. Bo sa, den e merkado aktual, mi por bisa mi eksperensia ta ta ku mi a buska basta, mi a buska diferente bedrijfnan wak kiko ta e prijsnan, pasobra e prijsnan awor aki ta gewoon haltu. Anto mi no ta kere ta un kos ku un studiante, estando studiante so, bo por pag'é. Mi ta papiando di prijsnan di tres shen pico, cuatro shen pico, mas abou ku bo por haña, sí, euro, mas abou ku bo por haña awor aki mi ta kere ta dos shen i algo, cual na mi parecer sin tin hopi experiencia ta basta. Pues despues di basta busca mi no a echt haci un research kico e tarifa tarifanan ta, pero si kico mi termijnbedrijf termijnbedrag lo por ta. Anto ya mi a bay pa esun cu eigenlijk ta mas abou, mas abou cu mi por haña. Cuanto bo ta paga pa gas awor aki? Pa gas so 220 euro. 220 euro pa gas so? Esey ta. Pa luna? Pa luna. Alora, si Bo por paga esaki ku bo sidi finansiero? No, ku bo sidi finansiero no, bo ta make it. Komo ta hasi? Bo tin ku traha, bo tin ku buska un bijbaan, bo tin ku, bo tin ku move banda di bo skol, sea komo sea. Por ehèmpel, mi mes ta kaba skol sinku or, dus bo tin ku buska algu despues di sinku or ku ta yega, bo lo bo yega kas bèk anochi. E ta require un tiki mas tantu sacrifice di bo, pero si, if you wanna make it, bo tin ku hasié. E no ta difísil pa kombiná traha asina aki ku bo estudio? E ta perhudiká bo estudio? Ya, mi estudio sí e ta difísil pa bo kombiná kuné. Mi ta hasiendo un estudio ku ta require hopi di mi, e ta rekerí hopi di mi tempu, di mi atenshon pa mi hasi researchnan, kosnan ku e ta tuma basta tempu. Bo sa pa bo siña tambe, bo mester di rust momento rato, anto pa bo sali bai traha, bo bin bèk dies or, diesun or dje nochi, bo no ta bai voer niks, niks uit eigenlijk. Dus. I por último nos a drenta e sekshon di deporte kaminda mi kolega Carl Ruiter ta informá bo ku selekshon di Reino awe a logra nan promé viktoria den Mundial U 23 di beisbòl aya na Taiwan. Selekshon di Reino Hulandes awe a logra su promé viktoria den Mundial U 23 di beisbòl. Esaki ora nan a derotá selekshon di Cuba. Selekshon di Reino tabata bini di dos derota den nan promé dos enkuentronan den Mundial i awor ku e viktoria aki ta pone nan rèkert na un ganá i dos pèrdí. Xavier Newton a empuhá e promé kareda den e wega aki ku flai sakifisio den kabes di promé inning pa duna selekshon di Reino un ventaha di trempan di un pa nada. Pero den bòm di promé, selekshon di Cuba ta bòns bèk anotando dos pa pika dilanti. Nan a anotá e dos karedanan aki riba e picher holandes Koen Postelmans ku resientemente a picha den nos beisbòl lokal pa ekipo di Santa Maria Pirates. Selekshon di Reino sinembargo ta empatá tur e kosnan ora ku den kabes di di tres inning riba hit empuhadó di e yu di Kòrsou Kay Berog kos ta empatá na dos kareda pa banda. E wega sigui desaroyá asina i tabata den di seis ku koredó na primera i tersera un doble roba bin pa selekshon di Reino. Akinan Tommy van de Sande ta anotá e ori fo'i tersera riba e doble robo i duna selekshon di Reino e ventaha i e viktoria pa gana di Cuba ku skor di 3-2. Pa selekshon di Reino mester bisa ku Kay Berog a bai di 3-1, el a empuhá un kareda, mientras Xavier Newton tambe empuhá un kareda i hunga tremendo den short pa selekshon di Reino. Esaki tabata tur nos notisianan pa awe. Den nos edishon di Extra mañan nos tin tur esakinan i mas informashon i detaye. Tabata un plaser informá bo. Mañan nos tin un sita na e mesun orario riba e mesun plataforma aki. Pasa un felis anochi.